Mobility tool'i tegelikult ei ole teil võimalik sisestada tegelikke kulusid, vaid kõik tuleb näidata ühikuhindadena. Isegi siis, kui reaalsed kulud olid ühikuhinnast erinevad. Reaalseid kulusid saab näidata vaid erikulude ja erivajadusega seotud toetuse osas. Ühikuhinna määr on fikseeritud ehk kindlasummaline. Kui sündmus või ühik on toimunud, on toetuse saajal õigus vastavale ühikuhinnale. Kõik ühikuhinnad on välja toodud toetuse kasutamise lepingu eraldi lisas. Ühikud on näiteks isiku osalemine projekti kohtumisel, projekti kestuskuudes, reis edasi-tagasi, õppimis-õpetamistegevuse kestuspäevades, intellektuaalse väljundi tööpäev ja nii edasi. Ühikuhind määrab ära ühikuhindadel põhineva toetuse lõpliku suuruse. Toetuse saaja peab ühikuid dokumentidega tõestama. Täpsem info, milliseid dokumente on vaja koostada ja esitada, on kättesaadav meie kodulehel ning lepingu lisas 3. Niisiis, tegelikud kulud ei ole üldjuhul samad, mis on ühikuhinnal põhinevad kulud. Seega peate teie projektijuhtidena paralleelselt pidama 2 erinevat arvestust, milleks on tegelikud kulud ja projektikulud ühikuhindade järgi. Oleme siia veebiseminarile vahepeal sisestanud ka selliseid küsimusi ja vastuseid, mis meile on toetuse kasutamisega seoses juba ette saadetud, et üritame neile vastata, et natuke näitlikustada siis seda juttu, mida me täna siin räägime. Näiteks üks osaleja on küsinud järgmist. Kas rahvusvahelisele projekti kohtumisele osalejate saatmise puhul on oluline, et kulu ei ületaks planeeritud summat või on oluline, et ka osalejate arv vastab planeeritune? Vastan, et oluline on osalemiste arv. Näiteks, kui teil on kogu projekti peale eraldatud eelarve kokku 10 osalejale, ehk siis 5750 eurot, aga te suudate selle 10 inimese toetuse eest saata rohkem isikuid, siis see on võimalik. Samas, kui te tõestate ainult 8 isiku osalemise, siis väheneb projekti kohtumiste eelarvereal maksimaalne toetus 4600 eurole. Ülejäänud summa tuleb kanda lubatud eelarve liigutamise piirides kas mõnele teisele eelarvereale või tuleb ülejääk kanda sihtasutusele tagasi lõpparuande alusel. Projekti juhtimise ja elluviimise eelarvereale midagi juurde kanda ei saa.